Harga berliti apostol melaju suara Tuhan.
Jehova ulifika laka. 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 Oh Jehova ulifika laka. Oh Jehova ulifika laka. Oh Jehova ulifika laka. Laka Jehova ulifika laka. Jehova ulifika laka. Jehova ulifika laka. Oh Jehova ulifika laka. Jehova ulifika laka. Oh Jehova ulifika laka. Jehova ulifika laka. Oh Jehova ulifika laka. Jehova ulifika laka. Huena Jehova ulifika laka. Jehova ulifika laka. Haleluya. Hari terelini tulaga miyata. Amu dimana kau suara ini? Masa apa yang kita lakukan? Reri. Haleluya. Yore ibale haya. Yare simwele simwe sena lemota wasu. Lemba ikale lo mangole mangwe. Aikale lo mangole mangwe kafata se kale kuti. Hona lemota wahoswa. Hona lemota wahutsama. Hona lemota wahukhoma. Hona lemota wahutuba. Hona lemota wahukhumulula. Amudimu arisabahati. Haleluya. Mitayana kimitayi imuji. Mudimu arisabahati. Amen. Abilare simwalisimwe sina lemota wasu. Lemaikele lo mangole mangwe kafatasi kalebuji. Mudimu arisabahati. Amen. Abile bibu akadipaka timu jumari diri. Abilare kuna lepaka ya usula. Kuna lepaka ya uswa. Mudimu arisabahati. Kuna lepaka ya hutoma. Lia hukumulu. Mudimu arisabahati. Kuna lepaka ya hukukwanya ya hupatala. Mudimu arisabahati. Pakate kilipaka zidiru inkimuji. Hazilipaka zidiru inkimutu. Mudimu arisabahati. Wanela na remo paking ya lusu. Mudimu arisabahati. Katela yenti nyalo. Rikahi kira katela kapiku. Mudimu arisabahati.
Letsatsi le letsa
Tumelo hona
Opela mo speakereng. Baba pilele yena Bato haleluya Utaotaja mokosi Autusabasule Bameni wake matu Azamote magite Itumele bana haleluya Tumela haleluya Haleluya Tumela haleluya Yesu unasela Calvary Kalibakala jibitsarona Iyo Calvary Iyo Calvary Jesu unasela Calvary Kalibakala jibitsarona Bom corte uha. Ale makala jibitsarona Iyo Calvary Iyo Calvary Iyo Muriti ulikotawatamen Oh,
nyalo morang ke letse he sa Toeta
mato le re re ka fano go tla go ribolla yo ke mo solo Malome. Para ka mo yo. Sa ka na tsetse tsetse ko na. Amen, put your show. Amen. Na haki malumato, Lady Kinzala, I me malumato. Lady Kibulibete Tokwani, Ututekadi 0607-1964. Utakafetekadi 3005-2025. Ubuluku akadi 0706-2025. Robala kakariso. Amen. Amen. Nyao hona ntse bona so har bayar kula pin ari tin jalo ba haisu ba kuna tambala kula ya take lemgese me ko balwa molai ko siro da mushi me ke bale da mutba me lady ki bolebe te ko kwani ko tse ka di 6 ta pe dia mutba ka pe di me lady ki bolebe te ko kwani ko tse ka di 6 ta pe dia mutba kan mo hawa 1964 mo kan mushi ine ile mwana wa botlhano wa garre ga ke o lebe skepe kopane aba tlhotlhe le mme ga go ba tene na phiko kopane re skepe ile mwana wa ga kopane aba tlhotlhe a mo lese a kopedi a sane mo kotleng ya ga moriti mo kang ma go skepe ine ile mme ke sebelang a tlhoje a ka jaba thepi a kwelelo a ntsia mi a mo kheti a mankurwane a mo dikele a phutshwana mo kotleng ya ga monyemana mo kang me ga go patene na phiko kopane ene le ngwana wa ga thankare a phori a kathu a pule a molatodi tribal ba bo mankurwane bo sithebe go mo kotleng ya ga monyemana mo kang ma fe na phiko ko ele me morimonyane
a mo kgwatlheng number 2 a ka pelo a mo kgotleng ya ga moreki mme lady ke beletso tlhokwane o simotse dithuto tsa go tse di potlana ko ka primary school mme a felela ka lekwalo la bosupa standard 7 o ne a simolola tsa mmereko a direla ko lebentleng la UJ le kwa restaurant mo kang moragonyana a tlogela a ya go dira ko Leano General Dealer moswi fa a tlogela go bereka kwa Leano General Dealer ka ngwaga 1999 a tswelela ka go itshetsa a dira tiro ya diatla e le moroki e ne ya re a ntse a tsweletse ka tsa boroki a thapiwa e le mophepafatsi cleaner mo ofising ya Rose Department ka ngwaga wa 2000 mo kang morago a tlhatlhediwa maemo go nna gamekeeper ka ngwaga wa 2003 ya re a ntse a le mo maemong ao a ya go ithututsa le ba Southwest Training Institute a dira occupational health and safety ka ngwaga wa 2019 e ne a re ka ngwaga wa 2024 moswi o ne a tlogela tiro ka bogodi ka kgwedi ya Phukwi e le thataro o tlogela bana ba le batlhano 5 basimane ba le bararo 3 le basetsana ba le babedi 2 dikokomane di le 14 14 basimane ba le 10 le basetsana ba le 4 gape o tlogela batsalanaye ba le batlhano rre a le mongwe le bomme ba le 4 go tlhokafetse mme a le mongwe fela moswi o tlogela barwa rragwe ba le 4 e le bomme fela rest in eternal peace moreki le ririma lentsho baruti ke tla go nne seo ka tsela thabeng Modumar Sroti, sebaka sena ke tla bonetse Archbishop Osilo gore tsela sebaka. Re ka ntse se fela ha tlako. Motsadi wa rona rra wena na le ya botshelo wena e ka tsena rena tshwaragana romela mongfele wa gago rra ba tle go pota rra ntlo ya motsadi wa rona na le ya botshelo rra kgosi re kokotela wena rra Jehova mo molehelong ka lebitso le le matla la morena wa rona Jesu Kriste ke ya rapela amen amen ICC balidi le tantena kuna gore uwe les karela ba lo kone kula tan kita bukan apa-apa.